Wandzani, hama de namna ikao ngamwonao, ngaridjihundrao hunu Shikoni, wamoja ne mhuu wahe daula Saidina Rais Azali Assoumani Bwana Heri, akahudja ili yazuru ezi hazi ikao ngazifanyishihao ili hautria nuru harumwa emasiwa yahatru. Baanda haono aula uliho ngaridjihundrao harumwa shisiwa sha Ndzuani, yatsengelee harumwa wandru hazi ikao ngwendao na ufanya ele pare la lami harumwa omdji wa Shikoni. Ngamwonao he namna ikao ndeze ndrongoo zendeleao. Yapvo inu yaonesa Wakomori twama nyindji haukana, ala alhakika, ye mhuu wahe daula Saidina Rais Azali Assoumani, randzi juzi djana hudja leo, ye ndo twabibu wa udjuwa emihima ikao ngeremao entsi yahatru. Bal, ngamwonao hama de namna ikao ngamwonao e raisi wahe RDDC bwana Fakihidine wa Mradabi hakaziwa ele gura. Ele gura linu ngalionesa etafsiri yahe tadji ya ukaya harumwa usavuzi wahe yawandzanyisa owana wahe diaspora ihula ya Farantsa, isababisha emabarua ya malaliko yadje harumwa ye fête, bal usiku wa leo uliho ye mhuu wahe libara lahe Afrika Saidina Rais Azali Assoumani, hontsini mwa uongozi wa mdzadze na mbarwa mwando mdzadze waho umoja wahe Afrika mtukufu Bibi Ambar, waono aula ahudja wa visite eshisiwa sha Ndzuani uliho ngwaone jukumu yahe zisiwa zahatru. Yapvo nyi wandru ikao ngamridungao hondani no pvondze, ndo monisani ya ukana zinu rimwambiani, bali si umwambiani ya ukana nasi ngaritsengeleyao ili mwishiye ezambishiyao. Rwanda, ikao wafanya za ma bureau de vote sha Arabie Saoudite, ndo wa Jordan, ndo waye mwananyatru wa Shishi, afanya wa ma bureau de vote. Mshao. Donc, wadja wanu dame wakumbisa, ula tsara, ndo ndjema, de tafsiri ya yapvo, mzungao, mzungao, pvondze. Razi ya wanu, tukalana, ngalo, ha niaba ya zia ibahari, ngalo, pare, de projet ya bidi. Wabo, amma, hawa wakati na uyo, namna pare, ambayo na i, zala, zashara, na zazi, ziendelea upesi. Ndi namna, ndi naone sana mashine. Financement mbili, na financement ya Fonds Saoudien de Développement, FSD. Ili ifanye réhabilitation, le financement ya he badi, ili ifanye protection côtière, harumwa RN 21, RN 22, ne RN 20. Donc, protection, mais là où on a fait votre... Tsena i ngata moya tsena. Et financement, ndio ndio protection. Combien ? 2 milliards. 2 milliards comoriens. 4 millions d'euros. Hama de namna ikao ngamwonao, bara mwishao, ye mhuu wahe libara lahe Afrika ngwendo na ufanya matembezi harumwa ezisiwa, bal ngamwonao he namna ikao de zendrongoo zilio, naye habaliwa no wandru hazi ikao ngwashuhulihanao ne zendzia zahatru, ili wende wamonese he namna ikao de zihazi zendeleao. Yo rimwambiani wandzani wahe Komori, mdjihundrao hondani no pvondze ya ukaya zinu rimwambiani ukana ye twabibu wahe ntsi inu, ala alhakika, ala alhakika, wetsina mba pvendjelo itsoka yontsi, rimwambiani ukana de mhuu waho umoja wahe Afrika, Saidina Rais Azali Assoumani Bwana Heri. Nanyi ngamwonao he namna ikao de zendrongoo zendao, rimwambiani ngaridjihundrao harumwa shisiwa sha Ndzuani. Wananyasi mdjihundrao iho Ulaya Farantsa, ndo monisani ya ukana ye twamaya no umakinifu wa roho, ngebidiu ubashiye, bal uketsi upvondeshe harumwa eze roho hezi zo ikao de zendao na ufanyishiha, ili hautria utajiri ye nuru yahe ntsi yahatru. Hama de namna ikao ngamonao, ye mhuu wahe daula hadungana no wandru ikao ngwendao na ushuhulihaniha neze ndzia zahe ntsi yahatru, yadja visite, na nyi ngamonao ya ukana umbapvi hanu pvanu, ala hakika, haina mwanadamu haka ushanga kiasi sha utosha. Bal, ze nyakati zinu, e harara yende na ulawa, esa ze hazi ngazifanyishihao ha namna ndjema. Nanyi, namwone he namna ikao, dumbapvi hanu pvanu, waka itriso kiasi ya utosha. Mbapvi hanu pvanu, waka itriso kiasi ya utosha. Ala hakika, eka mndru haka udjihundra harumwa ze ndzia zinu, wandru waka ushangaya he namna ikao, dumbapvi hanu pvanu, wakaya ye mhuu wahe daula, raisi waho moja wahe Afrika, baada hatwalia pvamwedja ne sirikali kamili, ili wahundre shawiri la ubasauwa ye ntsi yahatru. Isababisha hama de namna ikao ngamonao harumwa ye ntsi yahatru, eze ndzia zahe Juzul Kamar, ye twabibul amma wahe Juzul Kamar, Saidina Rais Azali Assoumani Bwana Heri, handisa naye ngudjo timizi ha salama salimina. Wananyasi mdjihundrao iho Ulaya Farantsa, bal wananyasi mdjihundrao harumwa e Juzul Kamar, ndo mwambiani ya ukana, zinu rimwambiani rangu zama, ya ukaya ye twabibu wahe Juzul Kamar, raisi lamma wahe le bara lahe Afrika, yo udjuwe mihima iremao ye ntsi, wetsina ukana riele ha karne, namwone he namna ikao de ze hazi zendeleao ili za utia nuru harumwa ye ntsi yahatru. Nasi hunu makinifu roho wananyasi wahe diaspora, ya ukana ye twabibu wahe ntsi yahatru harenge azma ya wendjeza swanaa zindji, ili eka mwaswili hunu mdjihisi hama nganyi harumwa ze ntsi za ulemengu zipepeyao na uzagaza harumwa ndrongoo ndjema. Yo de namna ikao ye twabibu wahe ntsi yahatru, Saidina Rais Azali Assoumani Bwana Heri, hama haina mndru ikao hende hata hapviri harumwa ze ndzia zinu, ala hakika, haka ukana harara upande wa mwana. Eka mwangalia he namna upande unu ikao ndo ufanyiwao, mndru ngu hisabu milioni pvoko, ye uzidjuo tsidjo subuti nambe de mwanama Mahamud, mana wao ndo wandru machapa kalamu, ngam amini ukana ngudjuo shaidad, yapvo eka hanere ya faksi, he namna ze mali zarumishiha, zirumishihao, ili rimwambieni wananyasi wahe diaspora. Ngaritsengeleao, ngaritsengeleao, ili rimwoneseni ye twabibu udjuwe mihima yahe ntsi yahatru, no ndaye Saidina Rais, rais waho moja wahe le bara lahe Afrika. Hende na uzuru eze ndzia. Hama de namna ikao ngamwonao ye twabibu wahe ntsi yahatru, ye raisi waho moja wahe Afrika, bal raisi wahe Juzul Kamar, ngwendo na uzuru harumwa eshe isiwa sha Ndzuani, bal yatekwa dzitso he namna ikao nde ze hazi zifanyishihao. Wanama wandzani, mdjihundrao hondani no pvondze, ndo mwambiani ukana zinu rimwambiani rangu daima midrar. Hama de namna ikao, baanda yapvo wandzani ngaridjo dungane tsena, ili rimwoneseni ndzima ha ndzima he namna ikao ndo ze habari zendao, ye mhuu wahe daula hahisa, haviziti, hahono he namna ikao ndo ze hazi zendeleao, bal wakati unu ngaridjo uroha en ligne ili djarishinde rimwoneseni zasa tsena, ohandza djalla.